dulu biar nampak bang. Ini perbatasan air hitam dan air coklatnya guys. Nah sekarang kita memasuki kawasan air hitamnya, yang mana di sini banyak sekali guys ikannya dan juga banyak aligatornya. Ini guys air hitamnya guys. Itu ada monyet guys. Monyet. Ada juga spesies langka nih guys. Kita sudah memasuki kawasan air hitam. Semoga sport kali ini kita benar-benar memuaskan ya guys. Karena kenapa bang? Apa bang? Mari. Apa? Bang ya, kawan lu bang. Ini bang sebelah kiri nih. Harus berdiri juga guys. Ayo. Berdiri coy. Oke guys, sekarang kita udah nyampe ke danau hitamnya guys. Maksudnya bersama dengan Bang Dayat, Bang Roman, kru kita, Arfin Diksan. Sana juga. Alhamdulillah guys, sudah sampai ke lokasi. Semoga sport kita kali ini banyak guys. Masya Allah. Sini aku mau belajar. Wah, bupus. Itu kan di apa itu kan ada Kurang dekat. Oke, tunjukkan dulu. Wih. Terus mas. Ayo tarik. Bearingnya mas. Jangan dipaksa. Oh, ini udah standby mas. Mas bisa dilamain lah mas, udah nunggu ini. Tempatnya udah penuh masalahnya. Berapa mat beratnya mat?
Oke. Dimang kayak ini. Wede. Gedenya mang. Kayaknya kapal ini keting-ketingnya. Bunyinya. Bang video dong. Dapat apa? Dapatnya ini. Keting. Itu mau pulang itu jalan kaki juga nyampe ke kampung gitu. Jangan itu. Cepat sampai ya. 5 jam. Mobil kan bisa masuk di sini. Dari mana? Dari PT RRI itu kan jalannya itu. Itu kan jalannya itu. Pokok bayu itu. Dari Iya, Mas. Pinggiran ya kan. Kim, pasir. Terapung. biawa. Apa? Biasa. Wih, gabus biasa. Saya ketat. Ditarik, jam. Sabar. Ram. Ketik udah. Rugi juga. Pergi dapat tali. Kali pola satu nih. Karam kapal mereka, guys.
pos perbatasan itu ya. Aku takar. Us. Ular. Ikan ya sili ya. Turun nih. Lebih panjang. Nah. Wah, pasti ada. Pegang, Lem. Kan takutnya tuh. belakang itu apa dicuri itu. Nah, wah. Wah. Hah? Pasang lah. Dia kadang berlubang bawah itu. Terus. Oke. Yang kedua. Dapat udah lah. Nantikan yang kelima. Oke guys. Kok dapat sekali terus itu. Suka ngisor loh kayak nak mancing.